juga aku. Ini kayak stand gitu. Guys, so cute, bagus banget. Ini keren. Kalau punya Dede itu newspaper stand, namanya Mox. Ini juga rumahnya depannya tuh kayak PlayStation tapi nggak terlalu gede. Seru. Ya guys, jadi aku bikin dulu. Nanti dia pas Jeronnya dari stationnya udah jadi. Bye. Guys, rumahku train station aku udah dibikin nih. Jadi let's go yuk kita lihat. Guys, ngomong-ngomong Jeronya bisa pegang pensil loh. Aku putih. Jadi aku barusan nambahin ini jendela window yang sini sama kayak kancing-kancing di sini juga. Terus aku nambahin stiker Jero, ya Allah lucu banget. Sini windownya juga aku add. Terus di sini di belakang nggak ada lagi yang aku add. Sebenarnya ini stiker keretanya itu bingung guys. Paman ya ini taruh di mana, bingung banget. Masa nutupin pintu? So bagus banget guys. Dan lihat. Bye guys. Bye guys. Bye guys, nanti aku bye guys. Bye guys, ini kan sudah dibikin nih. Ini tak bisa dibuka. Nah, jadi kalau kalian dapat, begini cara nempelnya. Yang tekuk di sini, kalau yang lurus di sini, terus jendela gedenya ada di sini, terus di sini kayak sedikit tekukan. Kalau stikernya mau di yang lain, add lah boleh di sini, di sini, di sini. Kalau aku di sini ditambahin window karena tadi sininya polos. Sini dia bisa pegang pensil, lucu banget. Ini nih. Bye. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Dadah.